pek tengteng a ṭul maw? Bible in khuitawk ah one tenth pek in fial himi hi. Mi hrekkhat ih thinlung ih thusuhnak ummi si. Le sannak kan zate in kan siar pei. One tenth hi kan pek tengteng a ṭul. Bible in hi pawl ah in fial. Old Testament Thukham Hlun. Puithiam Hnaṭuannak bung, keimah lawng aw. Puithiam Hnaṭuannak bung 27, 30 in 32 ah ṭhenhra ṭhenkhat cu Bawipa ih ta a si. Cu ihsin Dan Peksalnak bung 14 cang 22nak ah ṭhenhra ih ṭhenkhat cu a dang tein nan ret pei. Cu ihsin Malakhi bung 3 cang 8nak ah ṭhenhra ih ṭhenkhat le thawhlawm nan pek lo tikah nan fir. Malakhi bung 3 cang 10nak ah biakinn ah nan ṭhenhra ṭhenkhat cu hi thupi zet ziangah in a ti. Mi hi tampi rel ding a um nain ziang kha lo le, nidang ah kan khek thei kim tein ti hi Pathian hrangah a thupi zet si. Le hi Thukham Hlun ih kan hmuhmi si, kan feh pei lo pah in. Thukham Thar ah mi tampi an timi cu Thukham Hlun ah cun okay, a fiang te Thukham Thar ah. Himi pawl hi fiangte kan hmuhmi si. One tenth pek hi kan Bawipa ih thupek a si, kan theih fiang dingah. Cumi cu Matthai bung 23 cang 23nak ah dan sungih a thupi zetmi dan rel maw? Himi te kan fiang ka duh. Dan ti maw? Dan thu a rel himi te aw. Dan sungih a thupi zetmi ziang si? Dingnak, zaangfahnak le rintlak sinak pawl cu nan thlun lo ih zianghman ah nan siar fawn lo. Dan thlun ding kha pawl an daithlan si lo so. Ṭhenhra ih ṭhenkhat cu ziangtin a ti? Nan pek ding hrimhrim a si. Asinain dan sungih a ummi a dang pawl khal nan daithlan lo pei. Chin Standard Bible in hitin a ti. Kan zate kan siar sal pei. Hi pawl hi rak tuah zo ding nan mawi, dan sungih dingnak, zaangfahnak le rintlak sinak si. A dang pawl khal one tenth kha tuah ṭhulh cuang lo in keimah in khimi ziang ha a karlak ih ta kan fel theinak dingah. Rak tuah zo ding nan mawi a timi kha ziang ha ti si len, ṭhenhra ṭhenkhat nan pek vekin dingnak ziang si, zaangfahnak le rintlak sinak hi dan sungih um vekin nan tuah ding a mawi ho ko a ti. Himi hi Farasi pawl a kawknak thu thawi pehpar aw kan Bawipa sim si. A dang pawl a run ti tikah ziang si, ṭhenhra ih ṭhenkhat, ziangahtile pudina ti pawl thil dangdang nan pe. A dang pawl tuah ṭhulh cuang lo in a ti. Curuangah zaangfahte himi kan siar khawm pei. Jesuh in ṭhenhra ṭhenkhat hi dan sungah a ret lo. Dan cu dan a si. Moses dan hlan ih ummi a si. Hitawkah a run pehzulh thu kan hmu. Curuangah dan sungih a ummi a ti. Cumi ah khan kha dingnak, zaangfahnak le rintlak sinak pawl kha a run tarlang. Asinain a ti. A dang in a ṭong a run peh ih ṭhenhra ih ṭhenkhat cu nan pek ding hrimhrim a si, tiah kan Bawipa Jesuh a ti. Kan von sim fiang deuh a si len, dan a um hlan ihsin Abraham in siseh, Jacob pawl in ṭhenhra ih ṭhenkhat kha an rak pe zo. Ziang ruangah an rak pe? Pathian tlun ih an lungawinak le Pathian duhdawtnak le thluasuahnak siar thiam taktakin Pathian an ṭihzah upatnak lanternak ah dan thupek a um hlanah anmah ih lungtho rori in ṭhenhra ih ṭhenkhat an rak pe. Cumi kha Pathian a lung a kim tuk tla a si mahna Mosi san a rung si tikah dan sung rori ah a rung tel fang si. Dan a um hlan rori in Pathian parah, Pathian hnenah an duhdawtnak, an rinumnak, an ṭihzah upatnak lanternak an rak pe. Thukam Thar khalah kan Bawipa Jesuh Khrih rori in ṭhenhra ih ṭhenkhat cu nan pek ding hrimhrim a si ti hi a rung sim sal si. Cun pahnih kan hmuh salmi hna fatin Farasi le Herod milai pawl thusuhnak sangin Pathian ta cu Pathian hnenah pek uh a ti. Mark bung 12 cang 17 kan siar khawm pei. Curuangah Jesuh in Cuti a si ahcun siangpahrang ta a simi cu siangpahrang pek uhla, Pathian ta a simi cu Pathian hnenah pek uh, tiah a ti. Hell timi lai pawl khi a ngaingai ten ti le Pathian a thei lotu pawl kan ti ke. Cule Farasi pawl cu Pathian thu ba hat depdep thei depdep an si. Cumi pawl hnenah a simmi cu ziangtin ha ti si len, Herod ih ta cu lo le Caesar ih ta cu Caesar hnenah pe uhla, Pathian ih ta cu ziang si, Pathian hnenah pe uh. Nan hna pakhat kan rak sak theumi cu ziangtin ha, Caesar hmel cuang cu Caesar pek uh, Pathian hmel cuang cu Pathian pek uh, Jesuh na ti. Bible a um maw Pathian hmel cuang? A um maw? A um lo. Ziang ram paisa hmanah Pathian hmel a um lo. Himi hi ziang ha ti si len, Farasi pawl le Herod timi lai pawl khan a si le kannih cu a cozah hnuai ah ummi kan si ruangah a cozah thuneitu hnenah siah tax kan pe kem ti kha si. Jesuh na timi cu nan pek lo ha. Rom mi nan si le nan siah kha Rom mi nan sinak vekin a cozah siah kha nan pe ding si, nan pek tengteng ding si. Cu vekin Pathian ta nan si vek le Pathian minung nan si vekin Pathian ta a simi cu Pathian hnenah pek uh. Pathian in ka ta a timi cu thukam hlun kan zoh si le ṭhenhra ih ṭhenkhat a si. Kan nunnak zate khal Pathian ta cu a si thluh kha ve. Asinain hleice takin Pathian in Bible pumpi ah in rak phutmi cu ziang ha ti si len, in thluasuah in malsawmnak ta sung ihsin pahra ih pakhat kha a ta ti si. Curuangah puanten hi kan ta si loin, kan zate kan siar pei, nang fatin, puanten hi kan ta si loin Pathian ta a si ruangah pek tengteng a ṭul, pek lo le Pathian savo ruksak kan si. Thukham thar ah Bible cang hrekkhat siang zetin pe uh timi pawl kha ṭhenhra ṭhenkhat thawn mi hrekkhat in an cawh rawi ciamco in a context a tlunlam kan zoh a si le khon cun ṭhenhra ṭhenkhat Pathian hnen ih direct peknak lam hnakin Judea peng ih harsa pawl bawmnak thu a si a rel. Cu ṭhenhra ṭhenkhat thawn khami khami tampi in uicing ih pe lo in ti vek ṭhenhra ṭhenkhat ka pe siang si le ka uicing si Pathian a cohlang lo ding si lo. Khami a timi cu Judea peng ih harsa pawl bawmnak ang a si a lennak. Curuangah na ta a si lo, ka ta a si lo, ṭhenhra ṭhenkhat cu kan pek tengteng dingmi si. Cumi cu lungtho te lungawi takin Pathian kan ṭihzah upatnak lungput thawn Bawipa in ka ta a ti vekin kan pe ding. Dik takin kan pe a si len Pathian ih thutiam kan parah kim ding. Na pe ko nain a kim lo a si len na check awk ṭul, na pek dan a dik lo si. Bible in pek dan in zirh vekin na pe lo si. Bible in pek dan in sim vekin kim tein biakinn ah dik takin na pe a si ahcun Pathian thluasuah um tengteng ding. Nain kha scientist bantuk in na rak ṭhen ciamco a si ahhin cun Saul ih thulunnak parah Pathian a lungawi tawk lo a si. A hrek lawng thulunnak kha thulunnak si lo. Ziangtin kan pe ding, khuiah kan pe ding timi te kha pawi tein a Bible bung cang ka nawn lo in ka sim ding. Thukham hlun ah Pathian a timi thawinak nan pek tikah a pakhatnak ah nan duhduhnak ah nan pe lo pek pakhatnak ah. Cu thawinak ah a run rel rero tikah ṭhenhra ṭhenkhat kha a run tel. Cu ṭhenhra ṭhenkhat kha Pathian ka pe pang ti mai duhduh dan in pek kha a thiang lo, thukham hlun ah Pathian a cohlang lo. A pahnihnak kan hmuh leh salmi cu Pathian in ṭhenhra ṭhenkhat peknak dingah hmun pakhat a pek thu kan hmu. Hmun pakhat a fiang hrih lo, hmun pakhat a ding. Cutawk hmun ah nan keng ding a ti. Malakhi bung 3 cang 10 mitui kan siarmi ah khan fiang takin ṭhenhra ṭhenkhat cu ziangtin ti, biakinn ah kim tein rak keng uh a ti. Culen cumi thleh cen si Pathian ih thutiam thluasuahnak pawl kha a um. Ruangah Pathian hnaṭuantu pohpoh evangelist pek khal ti ṭhenhra ṭhenkhat kha kan la takhat ih kan duhduh in kan zem a si len Saul vek cia kan cang, Pathian thluasuah an dong lo. Ziangahtile Saul khan kha mei-ur thawinak a rak tuah. Cutikah Cutikah Samuel a ra ih, ziangah so Pathian thu na thlun lo a ti. E, khai mai mai ah Pathian thu ka thlun hau ko a ti hau ko Saul khan. Pathian thu ka thlun sisi. A si ngai cu, ral a va do ngai cu, mi tampi a that cu, asinain, ziang si, a that ṭheh lo. A hrek a zuah cu, Pathian thupek cu ziang si, that ṭheh ding, anih tein, siangpahrang le ṭilva thau pawl kha thawinak hrangah a zuah. Cu vekin ziang ruangah so ṭhenhra ṭhenkhat kan pe dan, kan farah kiang kan farah a ringring thotho, kan harsat kiang in kan harsat thotho ti si len. Kimte in biakinn ah kan pe lo. Curuangah kei tla ka rak theih hlan ahcun, pastor nan si ko tiah kan harsat tuk tikah a liam cia ah khi Hlapi khua ah, pastor nan si nan ei a mawi ti in rak pekmi ka rak cohlang dah. Ziangahtile himi hi thungai thlak ka sa dih lo. Nan ka von hmuh feng ah hin cun cutin a si lo. Biakinn ah kim tein kan keng ding ih biakinn ihsi khan kha a ṭul dan ihsi khan kan thla hlawh zawng in maw a ṭul dan ihsi kha kawhhran bangin Pathian in sawm vekin Pathian in pe sal ding. Cumi cu diktak ih peknak a si. Cule khuitawk biakinn ah so kan pek ding ti si len. Himi a rel tikah Malakhi san ah hin maw Israel mi pawl Pathian an biaknak hmun ah khan si. Khuitawk biakinn ah so kan keng ding ti si, kim takin LCF ah a keng aw. LCF member na si le, FCC member na si le, FCC ah dik takin kim takin keng aw. Curuangah Kawlram si saya pakhat khat a ra maw, hmun dang ih ta khal rak hum hlah. A ui um Pathian ih cohlan lo mi peknak si na sum lak men. Pathian lungawi lam lam lo. Ruah na ta a si hrimhrim lo ih dik takin tawk ah rak ret aw. Midang na hum duh le 10 ih pakhat leng ihsin 9 sung ihsi khan kha midang rak hum aw. Cucu Pathian ih cohlan tlak. Cutin na tuah si le tuitu thutiam pawl kha na co ding. Cutin na tuah lo si le khan a saya an si tak ah tin mithmai ṭha ngah duh ruangah pakhat khat ruangah mi na rak zem vivo a si le khawm cun Pathian thluasuah co lo. Kan Laimi tampi kha kan zem ciamco ih pakua kha cu maw kan tham duh lo. Pakua cu kan tham duh lo. Kan dai ziar kan ret ih 10 ih pakhat kha khoi khi kan khua ram ah kan ti thul ziangtin kan ti ciamco ih a ngaingai tein ti le maw? Ṭha bikmi cu ṭhenhra ṭhenkhat kan pek zo thleng hnuai in ti tla ṭha lo. Ṭha bik cu thleng lo seh kha khal kha a rang thei bik in biakinn ah keng lo li sehla a ṭha bikmi si. Mi pakhat kha angki tuisun ah tahṭhimnak ah pa haka hi nan siang kha lo le tiah ka phawt ka lo ṭhen ka ti ding in nangmah hi ta ka a ta si zo nu taisun ah khoi rak sa sa lo ti pa rak sak sa la la si lo le kan nih ta cu Pathian nan kan dil lo cu maw kanmah kan nang lai kan rian ding cu ngah lo so cu kan thil ti dan hi kan serious ke ti kha ka rel duh si. Ṭhenhra ṭhenkhat hi thlarau rawl nan einak hmun ah kim tein sehel hlah, ui hlah. Peknak ah Pathian nan neh hrimhrim lo ding, a lo vur ding, damnak zawng in thluasuah zawng khal in, nasa ngai in thaw a lo suah ding. Curuangah ṭhenhra ṭhenkhat hi kan pek tengteng a ṭul, zaangram hlah uhsi, diktak in pe uh. Cule a netabik ah himi thu thawn pehpar uh. Kannih Laimi pawl hi mikhual tlunah kan ṭha, a ṭha ṭhat ding si. Amah lawngte cu mikhual tlun ih kan ṭhat rualrual in inntek tlun khalah ṭhat kan thiam ṭul. Curuangah mikhual tlunah kan ṭha thotho ding nain inntek tlun ih kan lungawi riahsiatnak par ih khai ti inn kilkhawitu kawhhran tlun le kawhhran minung tlun khalah kan tirhsiam kha Pathian thu ih a mil zetmi si. Mai sungkua hman a kilkhawi lotu cu zumnak a vansan thawm an tluk aw kho ti si. Curuangah himi tlun khalah khan lenglam ah kan tirhsian rualrual in sunglam kawhhran khalah hin kan tirhsian ding hi Baibal in simmi si.